Ini kita di apa? Desa apa? Parekwalang ya. Kita bagi bantuan di sini ke penduduk-penduduk yang tercecer, yang tinggalnya di pondok-pondok yang tidak sempat terdata. Kami datang untuk yuk. Gerai. Tapi. Lumayan. Hai. Mau buka ala apa? Apa? Mau dibahas. Lihat apa semua patah kaget. Angkop pula merangkak merangkak. Kegiatan nih. Mana saya lihat dulu tuh. Dapur atau bagaimana? Dapur. Oke. Kalau begitu Satu dapur berapa kakak? 3 kakak orang. Ini 2, ini bayi ini. Ada tepung tempe cuma baru nanti melihat. Oh bapak ada mari. Mari kakak. Satu, dua, tiga. Wih sih. Halo. Tunggu siapa dulu? Dah. Kamera tangkap habis dulu. Raja. Pakai ini. Mama tua.
Mau beri pegang kopi itu betul. Pakai beban mam angkat ke atas sedikit. Mas, Bapak kan harus pegang kopi Bapak. Pegang satu. Oh, salah. Akhirnya Akhirnya kita sampai di Wilayah Parekwalang. iya, di akses yang selama ini Tidak terjangkau. Sip. Alhamdulillah kita sampai di sini. Dan Lihat keadaan. oke. Sip.